Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today in the new video lesson about an Excel shortcut key, you will learn how to add filter in Excel sheet. कि Excel sheet में आपने कैसे filter add करने हैं. Two different shortcut keys to add filters. If you want to add filters, first select that cells and then press Control Shift plus L key and filter will be added. कि Control Shift plus L की आप प्रेस कर देंगे तो आपके filters जो ऐड हो जाएंगे. जैसे आपको नज़र आ रहा है 3 सेल्स कॉलम 3 फिल्टर्स ऐड हो गए. नेक्स्ट इसको आपने रिमूव करना, दोबारा इनको हटाना. इफ यू वांट टू रिमूव दिस फिल्टर अगेन प्रेस कंट्रोल शिफ्ट प्लस एल की फ्रॉम द कीबोर्ड टू रिमूव दिस फिल्टर्स. कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एल की, तो आपके फिल्टर जो है दोबारा रिमूव हो जाएंगे. एक तरीका ये है शॉर्टकट की इसकी मदद से, और दूसरा माउस के लेफ्ट बटन से सेलेक्ट द सेल्स और कॉलम्स एंड क्लिक ऑन द फिल्टर टैब विद द माउस लेफ्ट बटन. माउस के लेफ्ट बटन के साथ फिल्टर टैब आप क्लिक कर देंगे तो आपके फ़िल्टर जो है जितने कॉलम आपने सेलेक्ट किए उसमें फ़िल्टर्स ऐड हो जाएंगे. और अगेन आपने दोबारा इन फ़िल्टर्स को जब ऐड कर लिया, आप दोबारा इनको रिमूव करना चाहते हैं, हटाना चाहते हैं, अगेन यू वांट टू रिमूव दिस फिल्टर, अगेन गो टू दैट टैब विद द माउस लेफ्ट बटन, क्लिक ऑन द filter tab with the mouse left button and filter will be removed. So in this way you can easily add filters in the column of cells you want to add a different column of cells, and you can very well remove these filters. So for adding this filter you will have to press Control Shift plus L key. If you want to add this filter with the help of keyboard keys, Control Shift plus L key to add or remove filters. And next, if you want to add filter with the help of mouse left button with the tabs, so use mouse left button and click on the filter tab from the ribbon and your filters will be added and removed as well. Thanks for watching. Do watch, like and subscribe my channel. Thank you.